Se echiro ya nyamachi kunyakoba kigutuka ward ya Ba Central bunge ya Bobasi imeye county ya Kisii. Imambi yeritukuria rero abasae kuru ensemiyo niko banyako bagwesokia na kokora obochenu ase echire yobuna enjira emo yogokinya ebirengo byobochenu nabo iko niko banyako bagwichanira kubwatikana amone ubi enyingi kunyako bakigwichurana ensemo yo nabo iko kuboria ekiraita ekyar kunyako bagie kurusia obochabu ensemiyo kenyara ko bagie kwirani wabuna enjira emo yokyania eubi kunyara ko bakigosangererwa nabo yokubikwa ase amo egento kirairire kwimukia amaroire ensemo eyo yechiro ya nyamache Yamba kwa ngambia mali mwensi munyamono asama lieta nkuru kwa siago yo matundurande seitere bo basinya bite igento nale gukwanero igoro yo bochenu na twacha karero twachakira echiro paka twendo geturengiro goro tokwabusa tokokirin tuli neki pepa pagi tokubeka ime ka twikaro goro twabugorie ubi iyo twanyesangereria twanyarenta bakaga iga tuli grupu timu wake eubi yonse bitwanyana ndirega se dustbin to gusamba negenete kuye kera to kura arigereria etauni yito ya nyamaje ntwa gwate keragita ekyo kyari cyakiabugurie eubi ya tarune bichiko ya irwa sa no ngo kimotondo maate asaro rusana ime ya rutwo ono garo chega no abana baguchiasera no cyanga chiko sibibu no cyombe chikobera chichuba no chiateire chichuba jonsi bichiepa yarekanire ngaga no chiko chabe kwesto chiko pagiwa kabere amacha na abantu bagotumeka bawe sibi bagosubira kianga bone ubiye kembura yature nyinge igekobogoriye ubiye ya rutarocha boigo ensemo yende niko banyako bakuboria ekegori egeke anamono chenzi banyako bagwesokia ase ubunge na boigo bairike buna abakichikura ase umorobirio ogenderete guikenirwa amone kiombekeri kyobochori amone timbebe a IBC na igo kuboria ekiombekio na bara banyako bakoru ase abisi chebunge na boigo banyako bagutara ebinyoro buna inchira emo yogoikera abana inchi bari batari kunyako bagwika ase chiabisi chiabo enara ko basorore gorio tarabwatekura kendo batekura to sekeruisko asengencho ekura yago nere siri yago nere go konyonyore onyare gochora umurayoromia uyora nyare gotokonya tonyora magenderero tiga basae beira namo yo beiro kubwate kebanda bwate mugakuri tabwate gwe kebande yegotegeme aba baikoyo bako irubaka muntagwete iganjira umukoba ne kwerende ya egari ya gucyari mugusi bwate ekura isaine nigate abantu babwate chikura basoke sige tu abana batarabwate ibande baichura abange babwate ibande kwani ore jikati kubwata gajije giraundi abago jabaru yamajo kabati gagujime chime gabarente angena sabantu bali egera bantu banyoro urayoro buya abantu babwate chikura ibande bije bosa na butwate bwene serikali bije bosa abantu babwate egera ntose kone rujibesa abantu baitu babwate abana babwate ibande banyori jikati ibijane binge atawa abange mbali gwakakura yaikera tubwato monu tukonya kugwana iska lakini ikifika wakati wa kupiga kura ntobwati ndomondo tayo kura nji abantu bagwana kumemba bwati kura ai acha tumurai omobe indirectly lakini kero obwate kura na endo akikura ngaki kuika ochoro murai according na manifesto yae ochoro murai muya orakodra abantu amagendero usinto irene maega tobase kuligereria chipara tuligereria we have few industries ebinte binge birene maega ko bayabaraye babe twachore n'abantu bona into bichana to imisure 2027 before ike chikora cyenda kubwatu na korobas alitumbe abasaya abange bagenda ali batarabwata arito gwa imisa IBC chake kutali ukubwata chikura tu mashinani chake kutali kirase abantu bagwa chikura egereto no mubasi ntoriko twara kenyomba bona iga tokare chikura chire chiengenjo mondo de kura uno igo chire no morembe iga teto usavia bekenya watebanga kwarure paseli njino kijana ningorde skuru ngakora kerege ntiranyora gasi timbwati mwana ngo chikwaka na skuru visi okwande inge paseli beke pare rambo ke buyeiga kiro montaete bakoibwe paseli yete inkorpoteria MSA ya mangana maya kuru ase echiro ya nyamachi kunyaka bakigotoka ebunge ya Bobasi county ya Kisii eritariane ni gonkoro kwa Hespon
Bosire.
tobwate chikura ase obonge